zdrav ljudi, kako se nešto sitno padalo je sitno, najlazi kišica, tak da ono s vjetrom malo, tak da eto, eto da vam kratko snimim još, da vidite malo zelenilo. Što vam drugo mogu za reći, ljudi moji, da mi uživate, pogledajte nebo tamo kako je, pa baš se najbolje ne vidi, pogledajte ovdje. Pogledajte kako ono lijepo izgleda, malo najlazi sitno kapljice kiše, a ja se nadam da neće padati, ali dobro, kako god ljudi moji okrenemo, dobro, nadam se da uživate ljudi moji, eto šta bi vam drugo mogao za reći, uživajte fino ljudi moji i tako, pa se mi ljudi moji vidimo, eto. Sve najbolje, neko zagi Bog čuva, majka Bože, pa se u idućim videima vidimo ljudi. Htio sam malo, eto tako da vidite. Uživajte, prijatelji moji, se soli vaš prijatelj. Miro.